Ay mala ay mala saruwan takkidetii ezggiiddi beettiyaageeti, hachchi taani inttena issi guuttabaa luxissanawu koyaas. Taappe daruwaa haytta luxissanawu eqqidoogaa eriyaageeti de'eeta gaada hidootaa wottays. Wolaytta asaassi mayzza ma'appe doommidi de'iya Wolayttatto doonay de'ees, maaray, mankkay de'ees. Hegaappe issoy issi layttaa giddon de'iya 12 aginatuyyo ayyo sunttay sunttay de'ees. Hegaa sunttaa Wolayttattuwan ta xeesana. Siyi simmidi qassi inttewu qonccida qofaa garssaara wottanawu danddayeeta giyogaa. Maskaram, Gifaata, Xiqimt, Gooluwa, Hidaar, Baraata, Taysaas, Duuppala, Xir, Shachchiya, Yekkaatit, Longgiya, Meggaabit, Bullaala, Miyaaze, Gabba, Ginbot, Laabosha, Sene, Guuliya, Hamle, Caaljuwa, Nihaase, Kuushsha. Hegeeti issuwappe doommidi 12ntta agina gakkanawu de'iyageeta. Wurssettan ichchashu gallassay woykko issitoo issitoo biidi usuppun gallassan pee'iyo hanotay de'ees. Amaaratto doonan Owaagumee geetettoosona. Wolayttattuwan Nuuco woykko Mooxe geetetti xeesettees. Gifaataa, Gooluwa, Baraataa, Duubbalaa, Shachchiya, Longgiya, Bullaalaa, Gabbaa, Laabooshaa, Caaljuwa, Kuushsha, Mooxe woykko Nuuco geetettees. Ha''i qassi saaminttaa giddon de'iya gallassata Wolayttattuwan. Saynnoy Sagga geetettees. Makisaynnoy Ciishsha geetettees. Oroy Woliila geetettees. Hamuusi Shaaga geetettees. Arbbi Bizza geetettees. Qidaamee Qeeraa geetettees. Ihud Woggaa geetettees giyogaa. Sagga, Ciishsha, Woliila, Shaaga, Bizza, Qeeraa, Woggaa. Hachchi qassi Shaaga gallassan eqqidi deettees. Gallassaappe 6 saate. Ane haa simmiyode giiganawu bessiyabi diikkokka koomentiyan hagaa hagaa giidi wottanawu danddayeeta. Nuunikka nu doonaa dichchanawu koshshettees. Nu doonaa aassidi dichchiyakko go'ettiyaba gidiyakko keehippe lo''o. Ezggido gishshawu keehippe galatees, keehippe dosees. Inttiyo de'iyosan ubbankka sannaca wodiya amottaas, keehippe galatees.